Komisaun Ezekutiva GEDOA aprezenta relatóriu kona-ba situasaun dezenvolvimentu iha RAEOA ba governu. Koordenadór Komisaun Ezekutiva ba Estabelesimentu Zona Ekonómika Espesiál ba Dezenvolvimentu iha Oekusi Ambeno, ZEDOA, João Gonçalves, aprezenta ba Konsellu Ministru kona-ba relatóriu no situasaun dezenvolvimentu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Dokumentu ne'ebé aprezenta rezultadu husi estudu ida ne'ebé halo husi Komisaun Ezekutiva, ne'ebé kobre la'ós de'it investimentu no rezultadu husi Zona Espesiál Ekonómika Sosiál Merkadu Timor-Leste nian, maibé mós dezenvolvimentu husi setór sira seluk. Dokumentu ne'e hanesan instrumentu importante ida ba Komisaun Ezekutiva, hodi fasilita elaborasaun ba planu investimentu estratéjiku ida, ne'ebé inklui definisaun orsamentu ba Zona Ekonómika Espesiál ba Dezenvolvimentu iha Oekusi Ambeno, ne'ebé sei submete ba Konsellu Ministru. Relatóriu ne'e relevante mós ba autoridade RAEOA atuál no parseiru dezenvolvimentu sira, tanba sai hanesan referénsia importante ida ba planeamentu no ezekusaun sira-nia atividade iha futuru. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.